Club Junta, building better Africa. Lelo siku limene anthu ochuluka amapita ku machechi osiyanasiyana kukampembedza mulenge wawo. Lero pa 9 March 2025 atsogoleri nonse amene muli mdziko la Malawi, Amalawi nonse muli bwanji? Ndikuti muli bwanji, mwadzuka bwanji? Kodi pamene munagona, pamene mwagonapo mwapemphera, mwamuyamika Mulungu kuti zikoma mbwera lero ndalionanso, mundisamalire, munditeteze. Inu mudzidziwa kuti pamene mukudzuka, mukuyenda, mukudya, mukukhala, mukucheza, mukupanga ntchito zanu za tsiku ndi tsiku, muli ndi adani amene Mulungu akuyenera akutetezereni. Ena samakuonerani kukondwa, ena akulephera kugona nanu tulo usiku ndi usana kupanga mapulani a moyo wanuwo. Kodi mwamuthokoza amene wakudzutsani, amene wakutetezerani, amene wakufikitsani tsiku la lero, amene wapewesa moyo wanu kuti usapite mdzenjerero? Mwamuyamika? Nthawi zonse ndimanena kuti tiyeni tizidzuka ndi pemphero pamene tikudzuka, pamene tikugonanso tigone ndi pemphero. Osati zokuwa yayi, chamumtima. Bible limanena bwino m'buku la Mateyu, pamene ukumbukira kuti uli ndi kanthu ndi m'bale wako, ndiye ukupereka mtulo pa guwa lansembe. Siya mtulo wako, pita ukayanjane ndi m'bale wako, pambuyo bwera usapereke mtulo wako ku guwa lansembe. Ndipo pamene mwimi andikupemphera khulukiranani mukakumbukira kuti muli ndi kanthu ndi m'bale wanu. Mateyu amene chapter 6. Pamene wapsinjika mkati mwa mtima mwako, lowa mchipinda chako nutseke, nupemphe Atate wako ali mseri, adziwa chimene iweyo chikusowa. So kupemphera sikukuwa, kupemphera sikudzionesera, kupemphera sikubwera poyera. Yayi, mumtima mwako iweyo ndi Mulungu wako tayankhula nani. Mupereke nkhawa zanu kwa amene uja ndipo iye akuyankhani. Amalawi ndimati ndikuwuzeni lero nkhani zikuluzikulu zimene zikuchitika m'dziko muno. Zina zichitika lero, zina zili mu mapulani sizinapse koma zikufuna zipyesedwe ndipo zituluke. Ndipo mudziwe kuti Malawi muno ndi akasongo level saizi kukana. Lero ndiphulitsa zibomba zopsa kwambiri ngakhale lili tsiku la Sunday. Pepani mundikhululukira koma mtima ukuwawa kwambiri. Azinzanga ena alephera kuti apirire kuti agone mpaka kuche asanayankhule pakamwa pawo chifukwa chowawidwa. Ndithokoze kwambiri Karonga Boys kuti mtima wako ndosweka. Ya koma ife timaugwira ndithu, tikaona ndikumva nkhani zina timatha kuugwira mtimawo nkudikira nthawi yoyenerera kuti titero. Komabe sitikuti mwalakwitsa, ndathokoza. China chilichonse chimene mumanditumizira usiku ndinali nacho. Ine ndimalandira mauthenga, malipoti osiyanasiyana, ena odabwitsa kuti ena nkumati kuti Pastor Shumba zimene mukusitenga kuti. Lero ndiyambe ndi motere Amalawi kunena kuti mpingo wa Katolika lero pa 9 ukutulusa timanena kuti pastor letter kapena kalata ya ansembe imene akufuna afotokoze mtundu wa Malawi machalichi mu dziko lonse la Malawi, kwaunikira mmene dziko layendetsedwera, utsogoleri umene ulipo lero, ndi kuwauzanso Amalawi kusankha mtsogoleri amene angalichotse dziko lathuli pa moto. Ngati mawu akunena kuti amene angalichotse dziko li pa moto, kusonyeza kuti dziko lili pa mavuto ndi utsogoleri umene ulipo. Choncho utsogoleri umene ulipo sukufunika.
mawu amchichewa chomveka bwino ndi amenewo. Palibenso kuvotera kapena kusankhanso chipani cha Malawi Congress Party ndi Lazarus Chakwera. Palibe utsogoleri umene walephera. Muchikalatamo muli nkhani ngati zimenezo kunena kuti Amalawi tisankhe mtsogoleri amene angathe kuchotsa Malawi pa moto. Kusonyeza kuti mavuto amene tili nawo pano abweretsedwa ndi chipani chimene tili nacho, komanso mtsogoleri amene tili naye pano Lazarus Chakwera. Choncho Katolika, maepiskopi, mabishopu, ansembe onse kaya atukwanidwa kaya satukwanidwa, koma kalata lero ikutuluka ndipo ikuchita circulate lero mipingo yonse ya Katolika kwa Malawi onse amene ali mdziko muno. Nkhani ina imene ili yokhumudwitsa kwambiri akuluakulu, tikamayankhula muzitimvetsa, muzitikhulupirira kuti tili ndi akasongo amene timadya nawo, tili ndi akasongo amene tinathandizapo tsiku lina atapsinjika, omwe aja asanduka kukhala akasongo athu kufuna kutilikwira. Ndizomvetsa chisoni kuti ena mwa akasongo ndi amene anthu takhala tikuwadalira kwambiri m'mitima mwathu, kukhala ndi chikhulupiriro chonse pa iwowo, koma lero asanduka kukhala akasongo amene akufuna kulikwira dziko lathu, kuyiwala mavuto amene tili nawo kuti akubwera chifukwa chani, koma gwero la zonsezo tadziwa kuti ndi chilembwe. Tikamati chilembwe tikunena ndalama. Ndalama idaphesadi Yesu. Koma lero ndimafuna ndikufotokozera Malawi kunena kuti pali kagulu kena ka anthu kamene sikakugona usiku ndi usana kupanga mapulani ofuna kuti Amalawi muzikhalabe m'mavuto, muzipsinjika. Koma ine ndimafuna ndikuwuzeni mawu awo kunena kuti mdima ungakule bwanji kunja kumacha basi. Tili naye Mulungu amene amaona, amene amamva zomkati mwathu, amene amaona zobisika, amene amaona zimene zikuchitika nseri, amenenso amamva chisoni. Mulungu ameneyo ndi Mulungu mmodzi yekha, Mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi, amene sanalenga inu ndi ine kuti tikhale pano pa dziko lapansi ndi kumapuma, nkumadzuka titagona, nkumagwirira zintchito zathu, nkumapanga zimene tikufunazo ngati tinazilenga tokha. Mulungu yemwenso nkutitetezera. Ameneyo tiye timupembedze mu mzimu ndi muchoonadi. Amalawi ndimayankhula kwambiri zimene zikunena kuti tiziyamba tayika Mulungu wathu patsogolo mapulani ena aliwonse, ndipo Mulungu adzadula mapulani a adani athu. Musadere nkhawa, lero nditulusa listi ya anthu amene akupanga upo kupangira dziko lathu, posayang'ana posawerengera mavuto amene anthu a Malawi tikukumana nawo m'dziko lino. Maboma onse 28 mzigawo zonse zinayi za dziko lino. Akasongo amenewa akhala pansi kulingalira za mimba zawo, za ana awo, za mabanja awo ndiwo eni basi, koma ena nonsenu alibe nanu ntchito. Ndiye lero chandikomera kuti ndiayike pambalambanda akasongo amenewa. Sindiwo pa china chilichonse, chifukwa chilungamo ndi chilungamo basi. Ena ngakhale achikwiririre bwanji, chilungamo sichimatheka kukwiririka, chimafanthuka tsiku lina kuti chibwere poyera. Abale anzanga, 3 days ago ndinanena kuti takhala pansi kukambirana kudzera mu bungwe la Malawi Freedom Fighters, ine ndi atsogoleri akumeneko kuwunikira pamene zigawenga zina zimene sizikonda dziko lawo zimanena kuti iwo ndi nzika zokhuzidwa, zili mkati mokonzekera mapulani ofuna kukapereka age bill limit ku nyumba ya malamulo kuti aphungu akakambirane, zimene zikungolunjika straight kwa munthu kuti anthu afuna kuthana ndi munthuyo
amene ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndiye ndinanena kuti titakhala pasi kukambirana ndi bungwe limeneli, ndinaona kuti ndi chabwino cha nzeru kuti tiyadziwitse Amalawi nkhani imene iyi, ndipo ine ndinabwera kungofotokozera kumtundu wa Malawi mu social media, koma tinapempha Malawi akufuna kwabwino kuti tiyeni mutithandizire chifukwa kuthekera kuna kulikonse tilibe, kuti tibwere ndi press briefing titanisa mtolankhani ama radio ama TV. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Ndi press briefing titanisa mtolankhani ama radio ama TV kuti Amalawi amve zimene takambirana ndi bungwe limeneli ndi kagulu kameneka kanzika zokhumudwa, kunena kuti zokhudzika, kunena kuti bilu imene ya age limit sikupita lero pa parliament chifukwa muli ma eras ena akungolesa kuti maganizo awo ndikungolimbana ndi munthu mmodzi basi. Ndipo izi titakambirana ndinazifotokoza, ndinapemphanso kwa anthu akufuna kwabwino komanso kwa akuluakulu ena adzipaniza kufuna kwabwino, koma zaonesa kuti Amalawi sidife anthu okhudzika, Amalawi sitililede, komanso atsogoleri ena adzipani simulilede. Mukuona ngati zinthu zimene zayambikazi zikhoza kungotha mosavuta. Lero ndifuna ndikubweretseni mayina akasongo amene nditayankhula mawu amene aja kumbaliko akumananso ndipo akangana kuti ndi chifukwa chani zapangika chonchi okhaokhatu mpaka na ena mwa anthu awo apangidwa remove ku forum yawoyo. Ndiyambe kupereka manambala amene muli ndi zolembera, konzekerani tuzolembera, ndifuna ndipereke manambala anthu amene apangidwa remove ku forum ya akasongoyo kumene akupanga mapulani a age limitiwo, ndi kupatsani manamba phone awo anthu amene achosedwa ku group meneyo. Ndipo wachotsa anthu amenewo ndi Abraham David Kasongo wa ku Bangwe, amene amazitcha kuti ndiye ndi director wa bungwe la liwu la munthu. Ameneyo ndi amene wapanga remove anthu chifukwa chotino watengano mpando wa Kasongo uja wankulu uja amati wabedwa uja kuti wapezeka uja kuti ali ku chipatala uja kuti samadya uja kuti anampeza atamangidwa manja ndi mutu uja kuti anampeza mumunda uja. Kasongo amene wapangisa zonse zikuti zifike apa lero. Kasongo wina wa ku Bangwe Abraham David ndi amene watengano mpando wa Kasongo amene uja. Amalawi zinthu zopesa chisoni kuti ena mwa anthu amene tiyatchule apa mwina mudzidzimuka nawo kuti kodi zikukhala bwanji, koma sindine. Zikalata zopanga security, kalatayo imene ikulembedwako kumene yachokerako ine kulibeko, nesu nangotumizidwa ndipo yazungulira mu social media ochuluka. So ine ndine ndani pamaso panu popeza ndinanena kuti ndidzakuyimira nino Amalawi, ndidzayima pa chilungamo, ndipo mumandidziwa kuti Pastor Shupa pamene akubwera apa akubwera ndi pa chilungamo. Ndiye ndithawiranji chilungamocho? Ndiopa chani? Ndizemba chani? Ine sindiopa china chilichonse, ndifotokoza. Paja ndimanena kuti kuphedwa, kunyozedwa, kumangidwa, kusemeredwa, koma ine ndidzayima pa chilungamocho basi. Ameneyo
ndiye Pastor Shumba. Pepani kuti VN yanga ya lero ikhala yayitali, koma ndikufuna mudziwe kuti kodi what is happening in this country. Abraham David potengera kuti akasongo ena amene ali mu gululo lawolo la nzika zokhuzidwa amene afuna kapereke kalata ku nyumba ya malamulo, titanena kuti zimenezi zatha, takambirana nawo zatha, sikukhalanso age bill limit imene ikupita ku parliament, anayamba kutsutsana okhaokhawo ku ofisi kwa kuti zadziwika bwanji, azifutukula izi ni ndani kuti paka anthu mukafikepo kambirana ndi mabungwe ena ngati Malawi Freedom Fighters komanso Pastor Shumba paka nabwere pambalambala kunena kuti basi age limit chasiyipita zikukhala bwanji. Ndiye okhaokhawo kumeneko anawukirana, anapeza kuti pali anthu ena amene anapangidwa adi mukagrupu kawoko amene akutulusa nkhani zija, ndi anthu aja atulutsidwa mu grupu mo kupena kuti apangidwa remove, ndiyamba ndi manambala chabe anthu amene apangidwa remove, just mentioning a few chifukwa cha nthawi. Ngati mwatenga zolembera zilembani, kaya muzemba pa foni pompa manambala awo zili ndinu. Pali wina oyamba amene wapangidwa remove, namba yake ndi 082 530 5980. Ndizibwerezanso mwina muziphonyesa 082 530 5980. Ameneyo mukamugugula bwinobwino mupeza kuti ndi ndani ndipo mumudziwa. Ndimafuna Amalawi muzizipanga folo anthu amene mwafunse kuti kodi kumkumano kwawoko kukuchitika zinthu zotani, chifukwa ife tikamafotokoza tikangati tumene tikupanga maupo, ife sitimapanga nazo zinthu zoopsazo, timaopa Mulungu. Chifukwa Mulungu safuna miseche, Mulungu safuna kupanga zinthu mwanseri, Mulungu amakuyalutsani yekha nthawi yake ikakona kuti akuyalutseni. Wina nduyu 082 5 14 16 9 5 14 16. Amene yonso wajosidwa ku grupu ko. Wina nduyu 2 5 10 90 20. 2 5 10 90 20. Amene yonso ampanga remove. Opanga remove yo ndi Abraham David Kasongo wa Kubangwe. Wina nduyu 9 486 87 65. 9 486 87 65. Mina ndimalize ndi uyu 2 461 65 13. 2 461 65 13. Amene yonso wapangidwa remove kuzifukwa zawo. Ndiye kuli agulugunyintha amene no asalira kumeneko akhakhata bwa mpini asamva nkunkhu, amene samayimva olokuti abwe achimwala kuchokera kupuli chagwa kuchoka kumwamba achikhaliranso chimwalacho achizemba kena kuchikagwa pasi achikhalira. Cholinga kufuna kuti kugwesana ndi munthu wamkulu amene Mulungu wamusankha kuti atsogolere kuti apulumutse Amalawi mu dziko muno. Koma ine ndimakhulupirira nena kuti chala cha Mulungu chikalodza, olo anthu mutapuluputa mwa mtundu wanji simumapambana, amapambana ndi Mulungu basi. Ndipo palibe chomulaka munthu, itu simungamwagwade pansi kumapemphera usiku kumpempha Mulungu kuti Ambuye ndifamu mutipulumutse ife, mutikondere, tifuna tiziazuza be anthu anu. Mulungu nkumamva zimenezo nkumakukonderani. Zosatheka zimenezo zinankanika Farao zimenezo. Anayesera mundu mu Farao kuumitsa mtima wake, koma at the end Mulungu anapanga lilizi ana a Israeli mu dziko la Farao lomwelo. Ndiye anthu amene akhala kukambirana upo mene kuyambira dzana usiku kufikira dzulo, anthu ake ali pa listi iyiyi, manambala awo ndikupatsirani ndi mayina awo omwe. Ine sinimabisa, tinena kuti Akasongo tili nawo,
chifaina mukamaona mukhangati si MCP masanawo koma usiku ndi MCP. Ndikuyankhula izi chifukwa chani? Amalawi zinthu zikuwawa kwambiri, zikupweteketsa mtima kwambiri kuti Amalawi zona mene Amalawi apsinjikira mdziko muno, azibale anu, azigogo anu, amakolo anu, ana anu, inu kumakhala ndithu kumbali koyimira chipani cha MCP kuti chizizunsabe anthu zona. Ine sindimamvesa ndipo sindikumvesa kuti Amalawi mukuganiza bwanji. List la anthu amene ali kufala imene ikupanga za age limit yo, pa number 1 pali Leston Muli, mulomwe wa ku Phalombe uku, businessman. Ndakhala ndikuyankhula zimene pali ena a business, pali ena adzipani amene mwapanga zimenezo, mwasonkha ndalama zija zachedwa ndi kasongo uja 300 million kuti ayende azungulire dziko lonse, acheze ndi anthu, acheze ndi mafumu, acheze ndi azibusa, acheze ndi anthu amba kuapasa ndalama kuti apange second age bill limit. Ndimayankhula zimenezo 2-3 days ago. Number 1 businessman Leston Muli, namba yake ndi 83 302 902. Amene ndi Leston Muli, mmodzi mwa akasongo. Ndifuna Amalawi muzidziwa zimenezo. Ine ndikamayankhula chinthu ndimayankhula chona cheni choonetsetsa, osangopanga zinthu zakuti basi ndishayine anthu andidziwe. Never, si shumba ameneyo. Number 2 pali Jesse Kabwira, mayi Tokotani wa ku Malawi Congress Party, mayi oyipa ndi nkhope yomwe. Jesse Kabwira, namba yake ndi 092 858 2445. Amene ndi Jesse Kabwira. Mayi ujana dana ndi Lazarus Chakwera nthawiyo mu 2019 2020 paka kunchosa ku chipani. Amene uja napita ku UTM. Mayi amene uja lero waononga ku UTM, wanyesa chisenyesako, wanyozanyozako ku UTM kuja, wabweraso kwanguja. Akulu chitedze ngakhala utachiswa nkutenga mbeke ndi ukadzala kumunda nkumayithirira. Imelabe chikhala chitedze, sikhala kalungonda, sizingatheke. Namba ya Jesse Kabwira mwina anthu simulaimvese, 92 858 2 kumapeto ku 5. Munthu wina namba 3 ndi uyu Maxwell Cholera, ambiri mukumudziwa, ndi otchuka, kangalisoka ndi MP. Maxwell Cholera wa ku MCP. 094 35424 094 35424. amene ndi Maxwell Cholera. Wina nduyu number 4 Kenneth Bwanali. Amene akuti ndi abusa atu amapezeka mwachinsapo mukoma ndi customer atu wa ku area 3 itu, ndi customer atu wa ku Maula atu. Koma zina zikamachitika kulakulu ni nyamata mmodzi otola saizi kukana. Akuti Kenneth Bwanali, namba yake ndi 092 57 600 kapena kuti 602 kumapeto kuma 3 Kenneth Bwanali 092 57 600 Wina number 5 nduyu Gift Chunga 093 470 200. Gift Chunga 093 470 200. Wina nduyu George Muhone, namba yake ni 092 76 70 288. Ndizi yankula motama nga ifoja vyeni anga indi aitali kwa mbili. George Muhone 092 670
288. Wina nduyu amenenso ndi otchuka kwambiri, Dr. George Chaima. Dr. George Chaima, 937935554, 937935554. Kasongo Wankulu, Jeno komanda wakumeneko Agape Kombe, wachiwiri kwa Jeno Abraham David. Kasongo wina ndi mafumu ndi mfumu village group headman Munika Jere. Sindikudziwa makhala boma liti, koma ndi ameneyo mfumutu amene mukumudziwa, amene mutuuza kuti ndi mfumu yakumudzi uti, ya boma liti, ya dera liti. Village group headman Munika Jere, namba yake palibe. Mwachidule timu yonseyi amene akuipanga sponsor ndi Adaliso Kabambe, komanso akuluakulu ena aku Malawi Congress Party mosogozedwa kapena mothandizana ndi Leston muli uja ndi amene akupanga sponsor nkhani ya Age Bill Limit. Zonsezi zikuchitika chifukwa cha kumuopa Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndiye pakumveka somphekesera pali list imene yachokera kumeneko, anthu ayipanga short screen kuyitumiza pamamba pa mayina amenewo ku group kwawoko. Kuli a George Muhone, kuli a Gift Exile Chunga, kuli andani, kuli Honorable Maxwell Choleraja ndachula jalindi ya MP, kuli a Isaiah, kuli James White, kumeneko tu ku group kwawoko. Kuli ndani pansipa pali mzimayi wina ati Evelyn Mbewe wa Concerning Citizen waku group lijalaka mbanje lija maya ameneyoyo Evelyn Mbewe. Koma pomaliza pa list imeneyo pali dzina la the DC Bon Kalindo. Sindikudziwa kuti likupezeka bwanji zina amene pa list. Amalawi ndi numboni short screen imene yazungulira mukuidziwa. Ine sinimazonda munthu, ndipo Bon Kalindo sindadane naye chiyambire ndi cha moyo wanga. Bon Kalindo sindani wanga, ndimacheza naye bwino, pena zikandivuta ndimamulera ku inbox ndikumuimbira foni nkumufunsa mbuyanga apatu pali izi nditani, ndipo amandithandiza nzeru. Koma ndikutchula izi chifukwa short screen imeneyi ya list imeneyi anthu ambiri muli nayo mumagrupu manumo, ndiye ndikasiya osatchula akuluwa mwina kuti nanga Kalindo mwalumpha bwanji, ndiyeti mukudya nawo limodzi akasongo nonse kumenekoko. Ine ndakana, ndatchula asandidenso ine mwinanso iwo inake uzapeza, ndipo adziwe kuti sishumba. Ine nangotenga zinthuzi kuti zibwere poyera, anthu mudziwe kuti kodi tikamapanga zinthu Amalawi tikamati ndife omenyera maufulu tikutani, nanga dzina la Kalindo kumeneko lapezekako bwanji. Komanso mbuyo monse Kalindo anakhala chete osayankhulapo nkhani ya Agape Kombo ndi Age Limit, kodi zimakhala bwanji? Amalawi ine ndili mantha akulu kwambiri kuti anthu amene tatchula pawa ena ndioti sitimayembekeza lakhoza kupezeka mu gulu limenelo. Koma ndibwerezenso akasongo akulu amene akupereka mphamvu kwa anthu amenewa ndi Leston Muli, abwana akabambe ndi gulu lina la ku Malawi Congress Party cholinga afuna kuthana ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Akumuopa kwambiri kuti munthu amene akangoyima ndi kuwina zitivuta. Kodi tizitero? Ndibwereso mbuye pang'ono tikumbukire lero akatolika lero akutulusa kalata imene yalembedwa ndi azibusa ansembe, ndiye timvetsere kalata akayiwerenga m'mashachi mwawomo ibwera pambalamba ndatidziwa kuti kodi akuti chani. Khumbo lawo lalikulu ndi kuti boma ili lapsinja anthu. Ndiye ena akamalibereka boma liti kudabwa na kuti anthu amene akuganiza bwanji
pamene akatolika amene ndomwe sana anapempha kwambiri Lazarus ndi malemu chilimo kuti iyayi ndithu inu pulumutsana Malawiwa chonde mugwirizane muyendere pamodzi mupulumutsa Malawi akupsinjikawa nthamire mu chaka cha 2019-2020 lero omwe akatolika akubweranso poyera kunena kuti iya too much is poisonous, anthu apsinjika, boma ili ndi lachabe, boma ili loyipitsitsa, tiyena Malawi tiyaphule pa moto, tisankhe mtsogoleri wina, akuti tisankhe mtsogoleri amene angathe kunisa bwino dziko lino, osati tiyeni timuvotere amene akunisa bwino dziko lino, koma tisankhe wina. Amalawi ndifa mumpesese ndikupanga paiso mbali ina ndi kampeni ndikufuna tipulumutsane m'dziko muno muli muliri waukulu kwambiri umene tabweretseredwa ndi nankafumbwe kaufiti amene wachokera ku Malawi Congress Party motsogozedwa ndi Dr. Lazarus Catherine Chakwera. Chonde Amalawi mumve kupemphako, mwina chifukwa cha nthawi komanso ndi VN yanga yayitali kwambiri ndilekezere pomwepa zina ndibweretsa zakumasana kuno. Lero ndini zambiri zoti ndikupaseni, dziko lino sili kuyenda bwino. Ndikufuna ndiongole mafupa aja lero phase 2 ndiye ndiongola mopanda chisoni, walira alire koma ndiongola mopanda chisoni chifukwa ineyo nkhawa zanga kwambiri zipo nati kodi Amalawi mumazifunira zabwino moyo wanu kapena mumafuna muzingofa ngati nkhuku? Funso langa ndi lokhalo. Tikumana chakumasana kuno pamene ndikuongola mafupa lero ndibweretsa zinthu zambiri. Ndiyeni mafani amene ndimaonera kuti age limit ija anthu ena sakumvetsabe. Age limit ija amene anapanga maupoti tenti kambiyane ngati ititese achotsedwako kufolamuko, akasongwe ena abweranso, mwina asonkhaso ndalama zina kuti nayenso winanso adye, nayenso winanso asowetsedwe, nayenso wina akapezeke mchimanga atamangiridwa kukamwaku ndi manjawa kuti ndalama zipotezi zaphweka. Anthu tikamati ndalama muziko mozi tikusowa ndalama zogulira chakudya, ena ndalama zomwezo akumaziseweretsa konkuno ku Malawi ziyankapita kumakapempha zoti afuna apangire zitukuko m'dziko muno. Zitukuko zake ndi zimenezi zomapasa anthu kuti no anthu ajalimbikise mabiro achabe cholinga ti wina asayime asawine. Koma ine ndikunena kuti Amalawi musadandaule, age limit kulibe. Profesa Arthur Peter Mutharika aima ndipo awina ngakhale atapanga mapulani onse amene ali mmutu mwawo. Izizi kwa ine sizachilendo chifukwa ngakhale nthawi ya Farao zinachitikapo kuti Farao kuumitsa mtima wake. Mose nkupanga mapulani onse mmutu mwake ndikutha mapulani kuti apa pande ndalephera ndingomuuza Mulungu basa ambuye ndikubwerera kwathu, anthu andi asiye konkuno azizuzidwa ndi Farao. Mulungu nkumuuza Mose usadere nkhawa, ndikupanga dala izi, ndikuumitsa dala mtima wa Farao kufikira tsiku lina Farao azavomereza kutulutsa ana a Israeli chifukwa ndikudziwa chimene ndidzapange. Lero ndiyankhe mawu awa, Amalawi musadandaule, chabwino sichimabwera mophweka. Mulungu akupanga dala zonsezi kuti timudziwe kuti muli Mulungu wopsa kumwambako, ndipo chabwino chimene chikufuna kubwera sichingabwere mophweka chifukwa tidzayiwalanso nkupanganso mistake. Mulungu akufuna tisayiwale chifukwa chakuti psinja dala kupsinya apa, kuponda apa, kukhinya apa, kutika m'mafuta dala. Koma tsiku lina Mulungu amasula mageti, agalu onse amene waamangawa adzamasula, azabwera pamba mpaka akalikwira chirombo choyipacho mpaka chizalumidwa ndi kuphedwa ndi mano, anthu ndikupulumuka. Mawu amene omwe akhulupirire, wina afune asafune, Profesa Arthur Peter Mutharika Mulungu amusankha kuti apulumutse dziko lino. Ndiye mapulani a adani sangapose mapulani a Mulungu. Zimenezo wapanga si munthu wamba, wapanga ni Mulungu. Chifukwa chakumusunga ni Mulungu ni moyo wamphamvu, moyo wautali, cholinga ukulu wake tikauonere
pa APM pa 16 September pano ngakhale atabera mavoti nkusiya musi matematiki sazagwira ntchito tsiku likazangokwana mulungu adzatseka zonse zokuti chilungamo chime pambalambanda. Mukhale ndi mawu opambana Malawi nonse. Pastor Shumba ndilo dzina langa, mkango weniweni wa Malawi. Ukabangula anthu amadziwa kuti mkango uku wabangula wadzukanso ndi moyo. Mukamva chete zifunseni dabwani kuti mkango uja wapititsidwa kuti. Mwana wa Nankhoma sindidzasiya kuyimira Malawi mwachilungamo, mwachikondi ndi mokhulupirika. Imenero ndiye mfunda wanga. Mawa abwino. Club Junta, building better Africa.